Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Almaura Sahda Ataila dari kelas 5A SDN 6 Cisereh. Hari ini saya akan membuat obat sirup alami, yaitu bahan-bahannya adalah 3 siung bawang merah, kemudian gula batu, bunga belimbing, buah belimbing, dan yang terakhir plastik. Cara pembuatannya adalah bersihkan belimbing dan bunga belimbing dengan air bersih. Yang kedua, untuk bawang merah dipergunakan secukupnya aja untuk memperhangat rasanya. Yang ketiga, untuk gula batu seperlunya saja untuk rasa pemanis. Kemudian masukkan semua bahannya dalam plastik. Hai guys. Kemudian tunggu sampai 2-3 jam. Dimasukkannya tidak usah sama airnya. Taruh. Kalau sudah bunga belimbing sama buahnya dimasukkan, kita masukkan bawang merah. Kemudian masukkan gula batu. Kemudian kita ikat. Dan kita taruh di magicom, tunggu sampai 2-3 jam. Kita masukin ya guys. Kalau sudah dimasukkan, kita tunggu 2-3 jam. Sama hasilnya nih. Ini hasilnya. Kita coba minum ya. Kemana-mana. Inilah teman-teman hasilnya. Diminum 3 kali sehari ya. Manfaatnya untuk obat batuk dan tenggorokan gatal. Jangan lupa pakai belimbing uluh ya, atau belimbing sayur. Semoga bermanfaat dan selamat mencoba. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.